Communiqué de français, la cinquième année primaire. Aujourd'hui, nous avons dans l'unité didactique numéro 4 la synonymie dans la page 121 et la page 122 du livre pour communiquer. Donc on passe à la page 121, la synonymie. J'observe et je découvre. Donc on va commencer la leçon par j'observe et je découvre. Donc, on va lire les deux phrases. Une aimable hôtesse de l'air montre à Ahmed sa place et lui donne des bonbons. Une gentille hôtesse de l'air indique à Ahmed sa place et lui offre des friandises. Voilà. Donc, je lis les deux phrases. Je répète les mots qu'on a changés dans chaque phrase. Donc, la phrase l'oula. Donc, on a aimable. On a changé aimable par gentil. Par gentil. Donc, le deuxième mot, Montre indique. on a changé montre par indique. On a Dans la changé troisième, donne par offre. Donne par offre. Donne par offre. Et Bonbon troisième par mot, friandise. voilà. إذا هنا شنو كيعني هذا الشيء؟ يعني أننا on a changé هاد les mots, 4 mots par d'autres 4 mots, et le sens ne change pas. Oui. يعني المعنى il n'a pas changé. Je précise, si les deux phrases ont gardé le même sens, bien sûr. Bien sûr, ils ont gardé le même sens. D'accord? Donc, on passe à je manipule. Je relis les mots qui vont ensemble. Bien sûr, aimable. D'abord, il a اعتمدنا على les deux phrases. Donc, aimable كتعني gentil. Donc, on va relier هذه. هذا c'est un synonyme. هذا دابا شنو كنقولوا؟ Synonyme. C'est un synonyme. Donne, c'est la même chose que offre. Quelqu'un يعني أعطى يعطي. Montre. Indique. نعم إذا indique يعني واحد كيمونطري ou bien كيindique. إذا المعنى هو les bonbons هما الحلويات donc ce sont les friandises. J'entoure la bonne réponse. Ces mots ont le même sens, n'ont pas le même sens. Bien sûr, sens. ils ont le même sens. Je complète par verbe, adjectif ou bien non. Donc, بالنسبة les verbes هما الأفعال, les adjectifs هما الصفات ou les noms هما الأسماء. Donc, aimable, gentil. Donc, ce sont des adjectifs. Adjectif. Voilà. La deuxième, donc, donne, offre, ce sont des verbes. C'est le verbe donner, ou l'autre, c'est le verbe offrir. Donc, verbe, ce sont des verbes. Les bonbons, les friandises, ce sont des noms. هما الأسماء. Donc, je cherche avec mon groupe d'autres synonymes des mots cités ci-dessus. Donc, la question, on va chercher d'autres synonymes pour chacun de ces mots. Donc, بالنسبة aimable. Aimable, gentil, c'est la même chose que affable. Affable. Donne, offre, fournit. Fournit. Donc, هنا يعني synonyme ماشي كتعني 100%. ولكن كاين واحد لو سونس كيبقى لو سونس. اذا بالنسبه لمونطر انديك présente. Bonbons, ce sont des friandises, biscuits. Donc des biscuits. Voilà, on passe à la page suivante, la page 122. Donc je m'entraîne. Je barre l'intrus dans chaque liste. إذا l'intrus هو الاسم الداخلي هو اللي خصنا نشطبوا عليه ما كينتميش للمجموعة ما كينتميش لو شون ليكسيكال. Ami, copain, cousin, camarade. Donc le mot intrus c'est cousin.
فوالا كوزان هذه كتعني صديق رفيق الى اخره. دونك كوزان لا كوزان ما كتعنيش هادشي. اوتيس دولير بيلوت سيوارت سيرفر. دونك هنايا أوتيس لا بلاتي عندنا هنا جوج حوايج. دابا هنا الا ربطنا هادشي بلافيون غادي يكونوا عندنا هادو بثلاثه وخصنا نشطبوا على السيرفر. دابا شتي كيفاش. وإلا ربطنا هادشي مثلا هاد لوطيس دولار والستيوارت والسيرفر كيديروا نفس الدور. يعني المهمه الا ربطناه بالمهمه فهمتي الوظيفه. دابا هنا عندنا جوج اختيارات. الا ربطناه بالوظيفه غنشطبوا على بيلوت لان بيلوت كيدير واحد الوظيفه مختلفه عليهم. وإلا ربطناه بلافيون ومن غير لافيون دابا هادو بثلاثه كيكونوا في لافيون هذا ما كيكونش في لافيون. دونك حنا دابا شنو غادي ندير؟ بالوظيفة. دونك نربطوه بالوظيفه. اذا دونك غادي نشطبوا على بيلوت ما نربطوهش بلافيون صافي. ولكن كاين احتمال اننا نربطوه ب دونك لا فوري لو بوا لا ميزون لو جاردان. بوا. دونك هنا الا كلهم ربطناه بطبيعه الحال لو ليو اماكن. دونك لو بوا هو اللي غادي نشطبوا عليه. Je remplace les mots en gras par des synonymes. Ahmed est content et il a reçu des bonbons. Ahmed est heureux. Voilà, Ahmed. Il a reçu des bonbons. Ahmed est heureux. Il a reçu حيت خدا الحلويات لي بونبون ولا نشط مزيانه. دونك لي بونبون. La deuxième phrase, les piétons sont gays. Les piétons Sont joyeux. sont- ناشطين. Sont joyeux. Ce problème est dur. Ce problème Donc ce problème. إذا هنا dur نقدروا نقولوا dur كتعني solide. ولكن في هذه الحاله البروبليم ايدور انا بالنسبه ليا سي ديفيسيل. هنا كتعني دور في هذا لو سونس ديال هاد لافراز كتعني ديفيسيل. سي ديفيسيل هاد لو بروبليم. يعني هنا هاد المشكل صعيب. اذا سي ديفيسيل دونك اون فا لو رومبلاسي بار ديفيسيل. لو cambrioleur a dérobé les bijoux. دونك هنا يعني سرق. اذا فولي. Voler. Le cambrioleur a volé. C'est le participe passé, les bijoux. Voilà, on passe à la rubrique suivante. Je m'évalue et je consolide mes acquis. J'utilise le dictionnaire pour chercher les synonymes des mots suivants. غادي نقلبوا على كل واحد نعطيوه un synonyme. maison habitation. Voilà, habitation. يمكن نزيدو دوطر سينونيم ولكن حنا نديرو واحد هابيتاسيون. اذا انورم شي حاجه عندها يعني كبيره. دونك شنو كنقولوا ديميزوري ستادير ما عندهاش لي ميزور. ديميزوري سون ميزور. غرامبي monter. هي تسلق. مونتي تسلق دون زان اربر مونتي دون زان اربر. بوندير هي تبومبا. هي sauter. Donc sauter. Donc on passe à l'exercice 2, bien sûr, de la rubrique je m'évalue. Je remplace le verbe faire par les synonymes suivants. هنا عندنا faire. دابا faire كيمكن تعني dessiner كيمكن تعني construire كيمكن تعني provoquer. ولكن suivant شنو؟ لو سونس ديالها في الجمله. هادشي علاش اللغه صعيبه. شنو كيخلي اللغه صعيبه؟ هو لو سونس. واحد الكلمه تقدر تحطها بليزيور فوا. ها هي دابا لو فيرب فير في ثلاثه ديال الجمل ولكن كل مره شنو كيعني. داكوغ. دونك شنو غنقولوا لي زوراج provoque فون. هنا في هذه الحاله يعني provoque يعني تؤدي. نعم تسبب الكثير من الخسائر. provoquer. اذا في هذه الحاله اون فا رومبلاسي لو فيرب. اذا بروفوك وخصنا نصرفوه اتونسيون خصنا نصرفوه على تروازيام بيرسون دي بلوريال حيت عندنا هنا لي زوراج بروفوك بوكو دو dégâts. La deuxième phrase, Mehdi fait un beau château de sable. إذا هنا
يعني هو كيلعب بلو سابل وصاوب واحد لو شاطو. اذا هنا واش غنقولوا كونستروي ولا ديسين؟ Construit. كونستروي بحيث هو كيعيش الحاله الحقيقيه، يعني ليطا ريال، الحاله الحقيقيه، لا سيتياسيون ريال، يعني كيمارس كيدير الحس الحركي هنايا. دونك اون فا دير مهدي fait. Donc on va conjuguer le verbe construire. Et donc on va dire, donc on va changer la couleur. Construire. Construit. Construit quoi? Construit Un beau château. un beau château de sable. Un beau château de sable. من التراب كيصوب. La dernière question, Ilyes. Donc Ilyes, qu'est-ce qu'il fait Ilyes? Fait le portrait de son voisin sur une feuille. يعني هنا كيستعمل la feuille. إذن on va dire dessine. Donc dessine. Donc هنا كتعني dessine le portrait de son voisin sur une feuille. Une feuille. Voilà, c'est la fin de cette séance concernant le lexique, la synonymie.